Morí bajo los látigos de Amon-Ra por no querer arrastrarme más sin beber un poco de agua. Morí desangrada a manos de mi padre por negarme el derecho de pernada de su señor. Morí en la hoguera por tener fe en la ciencia y en el saber, o por ser bruja, por ser. Morí en la playa bajo los truenos de aquellos dioses de plata que llegaron en casas flotantes y que montaban sobre enormes cerdos. Morí colgado del palo mayor, extraña fruta en agraz, por romper las cadenas de aquel barco negrero. Morí ensartado por una bayoneta tomando la Bastilla. Semanas después, también morí dentro de mi madre cuando le cortó la cabeza a la guillotina. Morí gritando ¡Viva Atahualpa!, gritando ¡Viva Tupac Amaru!, gritando ¡Viva Simón Bolívar y viva Zapata, cabrones! Justo antes de que al galope me desmembraran vivo 2 caballos. Morí electrocutado en los vestuarios de aquel estadio, boqueando dentro de una bolsa en un oscuro calabozo, enterrado vivo en una cuneta después de cavar mi fosa. Morí acribillado a tiros en la plaza de Tiananmen, en Aristar, en Katyn, en Tlatelolco, en Badajoz, en Lomnín, en Vitoria, en Casas Viejas, en Apalpí, en Guinea, en Cela, en Génova, en Tahrir. Morí de hambre por ser armenio, por ser kurdo, por ser palestino, por ser disidente cubano, tibetano, ucraniano, gitano o mapuche. Morí lapidada por querer a otro hombre. Morí desfigurada con ácido por mi pelo suelto, violada por querer estudiar, acuchillada por querer votar. Morí apaleado por la policía en cualquier parte del mundo, desaparecido en Chiapas por militares sin insignia, torturado en Guantánamo, condenado a la horca en Chicago. Morí en mayo y en cualquier otro día. Morí por la heroína guiando al pueblo. Roto en 1000 pedazos por cañones de agua en una sentada pacífica. Morí carbonizado frente a la sucursal bancaria, arrojado al vacío desde el balcón de mi casa desahuciada. Morí de pena, morí con rabia, morí en la jungla, machetazos contra las máquinas de acero que me obligaban a abandonar mi poblado. Morí de un tiro en la nuca. La única forma de hacerme olvidar las razones por las que me negaba a ponerme de rodillas. Morí tantas veces. Tengo la piel en carne viva de reencarnarme. Y parece que nunca llegará el día en que viva en un mundo